Пщыжъхьаблэ Адыгеим икъоджэ зэкӏужьхэм ащыщ. Чылэр Шэуджэн районым ит, псыхъо Лабэ кӏэлъырыс. Пщыжъхьаблэ мэзхэмкӏэ къэухъурэигъ. Ащ екӏурэ гъогур дэхэ дэд, чъыг бырабэхэр къегъэтӏысэкӏыгъэх. Пщыжъхьаблэ къоджэ инэп ыкӏи цӏыкӏоп, нэбгырэ шъийрэ шъэныкъорэ непэ щэпсэу. Чылэм анахьыбэу дэсхэр кӏэмгуех. Нэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэри дэбгъотэщтых. Гущыӏэм пае, къэндзалхэр унэгъуий фэдиз хъухэу мыщ щэпсэух. Къуаджэм адыгэ шъыпкъэ ахэр дэхъухьагъэх пӏоми хъущт. Ор-сэрэу адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх, тишэн-хабзэхэм уасэ афашӏы. Япшъашъэхэр адыгэ кӏалэхэм къащэх, якӏалэхэм адыгэ пшъашъэхэр ащэх. Тыкъызтекӏыгъэхэмкӏэрэ тыкӏэмыгуеу ары чылэр зэрыкӏорэр. Кӏо дэсых, кӏо сыӏубых зыӏо гохи дэсых унэгъо зытӏорэ. Адрэ гори сыкъэрбэтай тыкъызхэкӏыгъэр зыӏо гори щыӏ. Афэдэ гохи къыхэфагъ. Ну, основной массэу дэсыр кӏэмыгуекӏэ, кӏэмыгуябзэр ары зэрэгущыӏэр. Пщыжъхэр, Быщтэкъохэр, Хьакурынэхэр, Мафэхэр, Дзэукъожьхэр, Хьаткъохэр, Датхъужъхэр, Байбекэхэр, Апыщхэр дэсых. Нахь кӏо къыхэбгъэщынэу тӏэкӏу нахь ӏужъуӏо чылэм дэсхэр, Быщтэкъохэр, унэгъуий мэхъу, Пщыжъхэр, Датхъужъхэр, Хьаткъохэри унэгъуих мэхъу. Лӏэкъоцӏэ цӏыкӏоу дэсхэр, Ожъхэр зы унагъо дэс, Хьагъур Мурат зы унагъо дэс, Устэхэри унэгъуитӏу, щы. Шъхьакӏумыдэ, Шъхьакӏумыдэ Нухь зы унагъу къыдэнэжьыгъэр, джары джахэр ары унэгъо зырызэу къыдэнагъэхэу джа фэдэ дэсхэр. Лӏэкъо гъэшӏэгъонхэри тиӏэх, вот Быщтэкъохэр сэ силӏакъохэр ары, Быщтэкъох лӏэкъошхощтыгъэ. Лӏыжъэу, ныоу хэтхэр Джа фэдэу чӏэгъэкӏышхохэр яӏэу адыгэ хэбзэшхохэр зэрахьэу, хьадагъэ зыфэпӏощтхэр, сэдакъэ зыфэпӏощтхэр зэрыкӏон фаем тетэу убламыгъэкӏэу, нысэхэм псыр зэракӏыхэу, пэтхэу машӏом джа фэдэу икӏухьэ-кӏыхьэ рагъэкъоу тагъэшӏыщтыгъэ. Жъэу къытхэтыгъэхэм бэдэдэ къапкъырытхыгъ, джы ныбжьыкӏэу тиӏэхэм джай Къаӏуатэщтыгъэу, джай ашӏыщтыгъэу, джай алъэгъугъэхэр джыри зэрахьах Быщтэкъо лӏакъом. Зэдэӏужьхэу джа фэдэ лӏакъу. Джы мыдэ мы Пщыжъхьаблэ зыпштэкӏэрэ зы лӏакъо зэмыдэӏужь мыр къыхэпхын, джар тыгу къео тӏонэуи къэтӏонэу тшӏэрэп. Джа фэдэу лӏакъо дэсы зэкӏи уарыгушхонэу щыт. Джащ фэдэу абрэджхэр, адышэсхэр, бэгъхэр, былымыхьэхэр, бэджанэхэр, нэджыкъохэр, пӏатӏыкъохэр, нэгъойхэр, ламыкъохэр, тюльпарэхэр, ордэнхэр, чэтыхъыжъхэр, даурхэр, брантӏхэр ыкӏи нэмыкӏыбэхэр Пщыжъхьаблэ итарихъ хэтхагъэ лъэкъуацӏэхэм ащыщых. Нахь макӏэу дэсыр унэгъуитӏу закъоу Гъунчэкъохэр ары, аба, Рэмэзан? Унэгъуитӏу закъу джары дэсыр. И тэры тюльпарэу тӏу, ау Нэджыкъо зыхъукӏэрэ уже Нэджыкъохэр дэхэкӏае тэхъу, къакӏэхъухьами, сыдми машалахьу дэхэкӏае тэхъу. Пщыжъхьаблэ джы зыдэщыс чӏыпӏэм къызщытӏысыгъэу тхылъхэм илъэс зэфэшъхьафхэр адэтхагъ. Нахьыбэрэхэм къатырэр минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ илъэсыр ары. Ау къуаджэм итарихъ нахьыжьэу къежьагъэу алъытэ. Зыхэм Пщыжъхьаблэ плӏэгъогогъурэ кощыгъэу аӏо, нэмыкӏхэм ирэ ичӏыпӏэ зэблихъугъэу къыхагъэщы. Чылэм умыдежьым къэӏыстыжьынэу джыдэдэм тыздэщысым Къызщыӏыстыжьыгъэр минрэ шъийрэ тӏокӏищэ пшӏыкӏузрэ илъэсыр ары, а тарихъы наукэм къисхыгъэм сызэреджагъэр. Кӏалэми джары историемкӏэрэ езгъаджэрэ кӏэлэегъаджэми афаӏуатэрэр. Арышъ, ай джы мыр мощтэу къэӏыстыжьынышъ, тызэрэпсэурэм фэдэу тыпсэуным ыпэкӏэ плӏэ кощыгъэ. Кощыгъ къос цӏыфыр хэкӏы аӏо егъашӏэм адыгэхэм. И къызытекӏыгъэу хъурэ къызэраӏожьырэр Пщыжъ зэшитӏу Джэнчатэрэ адрэр Джэндаррэ ацӏэу, зэшитӏур зэмыкӏоу, зэгокӏыгъахэу ары къызэраӏорэр. Джандарыр Фарзэ лъапэкӏэрэ къэӏысти, ащ къикӏыжьи мыкӏэ Лабэкӏэ къыдэӏыстхьагъ. Адежьым сызэджагъэр шӏогъэшӏэгъонэу запэрееу сызэджагъэр ары. Мыдэ мы станица Тенгинская зыфаӏорэм ощтэу къушъхьэшхом тесэу, а ипэчӏынатӏэу кирпичный завод Смена ыӏоу адыгэ Пщыжъхьаблэм иӏагъэу ары. Первый раз апэрее зэрэзэхэсхыгъэр. Ари шӏогъэшӏэгъоны инэу. Тисабыйхэр едгъаджэ зэхъум дежь мы нахьыжъэу дэсхэу ади къэдгъакӏощтыгъэх. Тарихъыр зэдгъэшӏэнэу, адыгабзэмкӏэ дэхэкӏаеу, адыгэ лъэпкъым къыкӏугъэ лъэпкъым къыкӏугъэхэр угъоигъэхэу, еджапӏэм чӏэлъхэу сочинениехэри ядгъэтхыщтыгъэ. Илъэсишъэрэ пшӏыкӏутфырэ къыгъэшӏагъэу Бзэджэжъыкъо Забыт аӏоу дэсыгъэми, джай къызэриӏотэжьырэр, Бэджэнэ Мурат къызэритхырэр наукэмрэ щыри зэтекӏы. Джар тӏэкӏу сыгукӏэрэ сштэрэп, ары зыхъукӏэ жъыми аӏорэр, илъэсишъэрэ пшӏыкӏутфырэ къэзгъэшӏагъэм ыӏорэр, ну, тэрэзынэуи сэлъытэ ари. Адрэ наукэм Афэдиз исследование зишӏкӏэрэ ари къекӏолӏэжьы. Арышъ, зэрэхъурэмкӏэрэ лӏакъо Пщыжъ зэшитӏум къатекӏыгъэу ары Пщыжъ хьаблэкӏэ кӏеджагъэу зэрэхъурэ, зэкӏэри джай къекӏожьыгъэу джай тырэгущыӏэ, джары ятӏорэ сабыйхэми. Сэ газет горэм ислъэгъугъагъ 37 годым Пщыжъхьаблэ къэтӏысыжьыгъэу, а ипэкӏэ Былэ кощыгъэ Пщыжъхьаблэ. Газетыкӏо чъыпкъ езыгъэтӏылъагъ шъхьам сыкӏэупчӏэжьы шъхьам ыгъотыжьрэп ай. А так тхыгъэу зыцэми щыӏэп. Зао джа къызаухынкӏэ 64, 62-кӏэ зэкӏэ чылагъохэм акӏох. А так сэ зы газет горэм ислъэгъугъагъ, 37 годым Пщыжъхьаблэ уже мыдей щысыгъ. 837 годым. Ай ыуж кощыжьыгъэп. Пщыжъхьаблэ зэраӏомкӏэ Хьатикъое пщым икӏэлэ нахьыжъ ары. Пщыжъкӏэ ары къыкӏа. Хьатикъуаехэм уадежьти, Лабэ ышъхьагъкӏэ къыдагъэкӏуае къагъэтӏысыгъащтын, арыщтын. А так Пщыжъхьаблэ икъэбар къэсӏонэу мычӏэп сэ зэхэсхыгъэр. Зэ зэрэзэхэсхыгъэр Хьатикъое пщыжъы, ну, пщым кӏэлитӏу аща иӏати, нахьыжъыр къыдагъэкӏи мыкӏэ къагъэкӏотэгъагъ. И Пщыжъхьаблэ джащтэу хъугъэ, ары къызэраӏорэр. Къэбар гъэшӏэгъонхэр зихьакӏэщ щыӏущтыгъэхэм яз Пщыжъхьаблэ ицӏыф пэрытыгъэхэм ащыщэу Пщыжъ Хьаматэ. Ибрахьим тэтэжъыр дэгъоу къешӏэжьы. Хьаматэ ихьакӏэщ зэгъокӏэу зыкӏи щытыгъэп, цӏыф кӏопӏагъ еӏо. Ащ щызэхихыщтыгъэ къэбархэр Ибрахьим ыгу риубытэщтыгъэх ыкӏи ытхыщтыгъэх. Унэм пыутыгъэу унэ цӏыкӏу иӏагъ, цӏыфхэр лӏыжъэу дэсхэр щэзэрэугъоищтыгъэх. Пштэмэ, Бзэджэжъыкъо Забыт илъэсишъэрэ пшӏыкӏутфырэ къыгъэшӏагъ, ис зэпытыщтыгъэх ахэр къакӏоти. Хьаткъо Щэбан Пштэмэ, анэмыкӏэу Кӏэсэбэжъыкъо Тытыу, Абрэ Кӏэрахъу, Шъалихь, джа фэдэу бэ къэпӏон плъэкӏыщтыр, ахэр къыщэзэрэугъойти, гущыӏэгъу пчыхьэми, чэщми сыхьатыр пшӏыкӏутӏу нэсы щызэхэсыгъэх. Ади сэ седьмой, восьмой классым сисыгъ, Къогъум сыкъотэу сядэӏоу сыщытыгъ. Пщыжъ лӏакъом фэгъэхьыгъэ къэбарэу Хьаматэ ышӏэщтыгъэри бэ. Ащ къызэриӏотэжьыщтыгъэмкӏэ, къалмыкъ чӏыналъэхэм пщыжъхэр нахьыпэм арысыгъэх, псыхъоу Маныч кӏэлъырысыгъэх. Река Манычди ежьэгъумди щысыгъэх пщыжъхэр, иджабгъукӏэ къалмыкъхэр щысыгъэх. Это бэшӏагъэ ар. Это 1835, 1395 году адыгэхэр иӏысхьэгъагъэх ай. Тамань къыщегъэжьагъэу Ростов Къалмыкъым нэсэу. Зэгурыӏоныгъэ пщым ямыӏэ зэхъум ди кӏошъи чӏыгухэр аубыти исыгъэх, чӏыгушхохэр аӏыгъыгъ. Тэ тилъэпкъ зыдэщысыгъэр Къалмыкъым ди почти рядом тесыгъэх джа река Маныч. Река Маныч озеро тӏу, соленый озеро тӏу иӏэщтыгъ. Ахэри агъэфедэщтыгъ. Озерэм узышӏокӏыкӏэ канал мэхъушъы, каналыр хэлъэдэжьы Дон. 1835 ыпэкӏэ пщыхэр бэу исыгъэх ми. Пщыхэр зэмыдэӏужьхэу зэхъумди, аштэшъы, макӏохэшъы, Темрюк къыщырагъажьэшъы, Тамань Къыщырагъажьэшъы, джар къырыкӏхэшъы, Ростов и до Элисты еӏыстхьэх. Уащыпсэущтмэ, къалмыкъ шъофхэр иныгъэх, чӏыгумкӏэ гумэкӏ яӏагъэп, еӏо Ибрахьим. Ау амыгъэрэхьатхэу тэтар-монголхэр къатебанэхэу хъущтыгъэ. Тызэрыщыӏагъэр а именно а местэр къэзгъэнафэрэр пштэмэ, Пщыжъхэм мыхэм ашэу, ашнахьыжъэу Пщыжъ Къалмыкъ. Къалмыкъ ыцӏэу тиреспубликэ зы къуаджэ дэсми гъощагъэу зыгорэ дэсыщт. Къалмыкъ ыцӏэщтыгъ. Къалмыкъ кӏыраӏуа зэрэщыпсэугъэхэм апае ащыгъупшэщтыгъэп, фаусыгъагъ Къалмыкъ. Ай нэмыкӏэу тэ тилӏакъокӏэ тиӏагъ Бэрэ узщыпсэукӏэ, жьаухэр щыӏагъэп ай афэдэу мыстэу, бэрэ цӏыфыр щыпсэукӏэ, цӏыфым ынэгу изменение фэхъу, анэхэр зэжъу хъущтыгъэх. Пщыжъхэм иӏэт а нэ зэжъур. Ар Хьанэшъу Кличкэу тиӏагъ, например, Пщыжъ ефэндым Нэшъур раӏощтыгъ. Ахэр къызтекӏыгъэ фактическэу зэрэщыпсэугъэхэр а пцӏы усын плъэкӏыщтэп. Амыгъэрэхьатхэу бэрэ агъэгумэкӏыхэ зэхъум, пщыжъхэм зыкъаӏэти Маныч къыӏукӏыгъэх. Адыгэ шъолъырым зыкъагъази, Къурджыпс исэмэгубгъукӏэ тӏысыгъэх. Къушъхьэм ашхыщтыр лыр зэкӏэ къычӏэкӏы. Къушъхьэ-мышъхьэри джау фэдэ къабзэу къычӏэкӏы, шъоури къычӏэкӏы. Чэмхэр зыщагъэхъущтэу, шыхэр зыщагъэхъущт чӏыгури яӏагъ. Сыд фэдэ илъэсэра Къурджыпсти къызыкӏуагъэхэр? Ну, ар точнэу къэсӏон слъэкӏыщтэп, арау адыгэхэр къызӏукӏыгъэхэр ащтэу тхылъым итыр. Кавказцы ыӏошъы тхылъ щыӏ. А итыр адыгэхэр къызӏукӏыгъэу ыӏорэ 1895 году еӏо. Шъхьаим ай нахьыжьэу тэтихэр къыӏукӏыгъэкӏэ сенэгуе зэкӏэ къызэдӏукӏыгъэп ай. Агъэгумэкӏхэ зэхъум ди нахьыбэу къыӏукӏыгъэх. Къыӏукӏи ми къакӏуи къэтӏысыгъэх. Къурджыпси уекӏышъы исэмэгубгъукӏэ. Ау мы чӏыпӏэми рэхьатыгъо щагъотырэп. Мы хъугъэ-шӏагъэхэр зыхъугъагъэхэр Кавказ заом илъэхъан, минрэ шъийрэ щэкӏрэ тфырэ илъэсхэр ары. 1835 щэкӏрэ тфырэ илъэсым Александр Второим указ къыдегъэкӏы чӏыгухэу адыгэ чӏыгухэр аштэнэу. Адыем тэ пщэу дэсыгъэхэм, адыгэу кӏэмгуехэм, нэмыкӏырэ лӏакъохэми анахь лъэрыхьэу щытыгъэр Болэтэкъо Джамболэт. 35 годым Армавиркӏэ къыщырегъажьэ Засс къегъакӏо, генерал Зассыр царым къегъакӏо. Арти, ар макӏошъы, Болэтэкъо Джамболэт генерал князь Вишневский ай ди нэӏуасэти макӏошъы, покорность етышъы, хабзэм гоуцох кӏэмгуехэр. Хабзэм зыгоуцохэкӏэ, кӏэмгуехэм къямызэонхэу местэу зыдэщыщым щагъэсынхэу къагъэгугъэх. Шъхьаем Засс къызихьэкӏэ, зыпарэми емыупчӏыжьэу еошъы кӏэмгуехэр регъэкӏы, Лабэ ӏуегъэтӏысхьэх. А лъэхъаным а кӏогъагъэр Болэтэкъо Джамболэт, ахэр зэрысыгъэ Белореченск. Арти, ахэри джа фэдэ къабзэу все равно зэрыкӏуагъэу къызэрагугъагъэзэ, сыхьат тӏокӏырэ плӏырэ араты ахэм. Сыхьат тӏокӏырэ плӏырэкӏэ шъузӏумыкӏкӏэ топищэкӏэ шъутэощт аӏо. Действительно, Ашӏэ тыда зэрэугъоишъы сыхьат тӏокӏырэ плӏырэкӏэ затэджхэшъы. Гагинскэ Джаджэ, псыхъо Джаджэ Гагинскэмди макӏохэшъы мэтӏысых ахэр. Ади ахэр къэтӏысхэшъы тэ тагъэтӏысы джыдэдэ Веселый зыфаӏорэр Пщызэхьаблэди щыт ар. Мэзышху еӏошъы щыт. А мэзышхо къогъумди тэ тыкъуагъэтӏысхьэ. Къогъум Лабэ пэчыжьэу и ади иӏ мыстэ блэгъо хэщыпӏэ реӏо, зым зым хэщыпӏэ реӏо, зым хэпшыпӏэ реӏо. А лъы адиим кӏо мыс псэу пылъ ай. Таурыхъ псэу пылъ. А къогъум къуагъэтӏысхьэх. Пщыжъхэр зыдагъэкощыгъэ чӏыпӏэр уцыжъхэм зэлъаштагъэу щытыгъ, хьэцӏэ-пӏацӏэхэри щыбагъэх. Ахэмэ ямыбэнышъухэу цӏыфхэр сымаджэ хъухэу ыкӏи лӏэхэу къырагъажьэ. Илъэсрэ ныкъорэ нахь темышӏагъэу джыри пщыжъхэр мэкощых. Еошъы зыкъаӏэтышъы зэкӏэ къагъанэ къыкъокӏыжьхэшъы, джыдэдэ Хьатыжъкъуае, Хьапэкӏай зыфаӏорэм, Хьапэкӏае щысыгъэп Адыем, кӏо джа джыдэдэ Хьапэкӏае зыдэщысымди Фарзэди къэтӏысых пщыжъхэр. Джэндар япащэу, Пщыжъ Джэндар хадзыгъэу яӏар Пщыжъ Джэндар ары. Къэтӏысхэшъы Адыем Пщыжъ Джэндаррэ Хьатэжъыкъо, Болэтэкъо Хьатэжъыкъу, Хьатыжъыкъуай кӏаӏуар Болэтэкъу, ай лъэкъуацӏэ шъхьам Хьатэжъыкъу ыцӏэр, Хьатыжъыкъуай. Ай нэбгыритӏу пщитӏу зэфэгубжсы ӏэнатӏэр язэрымыгъэгощэу, чӏыгур язэрымыгъэгощы зэхъум, тэтиехэр, пщыжъхэр нахь макӏэти, Джэндар зэрегъэгъусэхэшъы макӏо, хэкужъыр аӏо. Пщызэхьаблэ джыдэдэ ипротивэу Лабэрэ Лэбэнэжъэ щызэхэлъадэрэм ади ӏотӏысхьэх. Илъэс пшӏыкӏутфрэ Лабэ ӏусыгъэхэу джыри ячӏыпӏэ пщыжъхэм зэблахъун фае мэхъу, псыр къакӏао хъугъэ. Шъхьаем Лабэ бгым речъэкӏщтыгъ. Илъэс пшӏыкӏутф зытешӏэм де сэмэгумкӏэ зыкъыритыгъ псым. Сэмэгумкӏэ зыкъызыретым, Лэбэнэжъ псыр къыдигъахьэ хъуи, псыр къакӏао хъушъи, илъэс пшӏыкӏутфэ зыӏосхэм ди къыӏукӏыжьхи, джы зыдэщыс метрэм 1845 годым къэтӏысыгъэх. Ай доказательствэу иӏэр Хьэматӏэди исщтыгъэх сӏуи къэсӏуагъ, Бзэджэжъкъом ащыщэу илъэсишъэрэ пшӏыкӏутфырэ къыгъэшӏагъ сӏуи. Ар къыдэкӏхэ зэхъум ди кӏэлэцӏыкӏоу янэ ыӏыгъэу, быдзашъоу кӏэлэцӏыкӏоу ыӏыгъэу къыдэкӏыгъэх. А лӏыжъым сэ къэслъэгъужьыгъ, кӏо къэслъэгъу, зэкӏэми къалъэгъужьыгъ, мы иныбджэгъоу исщтыгъ. Къаӏожьщтыгъ, зэхэсхыщтыгъэба, я же писал, сидел там. Илъэсишъэрэ пшӏыкӏутфырэ къыгъэшӏагъ шъхьаем къыздэкӏыгъэр ежьыр ай къыздэкӏыгъэр кӏэлэцӏыкӏу ныбашъоу янэ къыдихыгъ. Тянэ сыкъыдихыгъ ыӏоти къыӏожьщтыгъ. Ащ ыужым кӏо 845-м къэтӏысыгъэх, къызэрысӏогъагъэу чылэхэр чылэщтыгъ ары. Аул Джандар аӏощтыгъ урысхэр къэтӏысхэ зэхъум Къожобэ, Тенгинский, дальше ахэр айуж къызытӏысыгъэхэр. Мыщ фэдэу гъогу кӏыхьэ пщыжъхэм къакӏуи Пщыжъхьаблэ къэсыгъэх ыкӏи щыгупсэфыгъэх.